Mwenya ilyo aumfwa afulwa sana pantu bamukakile umulume. Ati nokuya kwine kanshi nshakaye, kuti napala fye nga ne ciwelewele. Ilyo bakaka umwana wa bene elyo na ine mbutuke. Senkete na Mwenso lilya babele ukuya tabaile. Senkete na Mwenso lilya babebele ukuya tabaile bali fye panse. Ninshi balelolela ukuti bomfweko ifyo balapingula Sotsi. Kanshi e mukuti cilya fye umulandu wapwa, nabo baima pamo pene na Mwenya balaya. Kuli Senkete na Mwenso kwena buseko fye bweka bweka bwaliko. Senkete ati mune Mwenso, awe cine cine uluse limo limo lulaletelela. Napusuka sana muli uyu mulandu. We wampususha ni we. Aukana kwisa ku ofisi nomba no lukusu nga nabambeya ku jele. Uku kukakwa kwa bushiku bumo kwamfundisha. Nshakabwekeshepo ukubela umuntu uluse apafye iyo. Ndecenjela sana nga filya fine ulya musungu anjeba. Ulya mulumendo ati asuke ambike mu milandu kabili uwambifishe kale. Awe na ine wine cena ndeiseka sana. Mwenso ati awe nawe wine Senkete tawaba bwino. Ala ifyo wacitile na onse kuti akuseka no kukutumpika. Mwenya wena tabikilepo na mano ku kulanda. Asuulile fye cilepila mu kati. Bafika pa kati ke tauni Mwenya apaasuka ati kafikenipo ine naya ku ng'anda ku mwandi. Mwenso ati ala nga kanshi ku ng'anda cinshi cilekupamfyako? Shi natuleya fye bonse ku mwesu kabili nomba capwa. Mwenya nasuula nako aleya fye. Ilyo limbi limbi ayasuka ati awe nshilefwaya naya mu kumona ifipe. Balekana aya eka nao. Senkete ati we Mwenso shi muleke atale ale aye filya fine aleisa pa numa nangu abe te mulandu. Cilya Senkete afika kuli bwana wakwe amuposha nao ati eyo mwa kanshi waisa cawama. Nacilafwaya no kutuma telefoni ku ofesi nomba line ukwipusha. Senkete ati iyo nabwelako napusuka. Umusungu ati kanshi cawama. Nala esha ukubombesha pa kuti ukabwele bwangu bwangu uko wafuma, ukafume kuno calo ca bene. Senkete ati na ine wine kuti natemwa sana ukubwelelamo bwangu. Batendeka ne milimo balabomba pamo nga pe. Senkete mu mutima alaibukisha ati cine cine napusuka lelo lyena. Kulya ukwaile Mwenya ku ng'anda ku mwakwe, taileikala nako. Atontonkanya ukuya fye kumbi ukwa kuti alesanga ica kulya no buseko. Tasakamene na kusunga ing'anda kabili iyo. Mu mutima aleti, Apo bakaka fye umulume wandi, Senkete na o teti ambweshe mbe umukashi wakwe kabili alikaana kanshi nshilingile fye ukucita conse ico ndefwaya ne mwine. Awe na endi Mwenya asanguka aba fye ichampioni mu fintu fye fyonse. Te wa kushala mu kantu nelyo kamo. Kuli ukucinda aba e mwine, ukwenda cendeende e mwine, ukunwa no kukolwa e mwine, e lyo na mu misango fye yonse iyo mwishibe mwe bene te wa kubulwamo, aba fye icibebebe. Indalama shena kuti shileitika nga amenshi isho balemupeela ku tulumendo. Limo limo aleisa na mu kupita kwa Senkete nangu ukwa Mwenso ninshi nakunganya abalumendo cipesha amano. Aleendela fye ku mufoolo. Aleendela fye ifya ku mufulo. Senkete na o alalolesha fye. Ubushiku bumo Senkete na Mwenso baya ku kantini ku kutandala bayatuulila fye pali Mwenya na balumendo abengi ninshi alitendeke no kupenta imilimo. Aleti nga napenta na masaya kumo. Ukukolwa kwena ni katwishi fye. Abalumendo kuti balefwaya no kulasaninapo imyele. Senkete no munankwe balapapa fye pa kumona Mwenya nomba ali fye cimbi cimbi pa nshiku fye shinono. Batandala, banaka, balabwelelamo ku mwabo. Senkete mu nshila alaeba Mwenso ati, Waimwena shikulu efyo cikashana ali nomba? Bushe ulya eo no muntu engalapendela ku kuya nankwe ku mushi? Mwenso ati, Awe mwandi, elyo capwa fye. Ulya mukashana ena nalaala, napuluka ni filya fine, natusuuleko fye. Takwakabe uwakumukonga. Lyonse ilyo ukaya ku mushi ukaya kumushimikisha fye ifyo Mwenya asandwike. Inshiku na shimbi shapitapo, ulwendo lwa kwa Nsekete lwapalama. Umusungu amweba ati, Tendeka ukukaka ifipe bulya bushiku ukaya. Nsenkete alakaka, aebako na Mwenso ati, Awe mune nomba ine njikele uwaya. Ubulanda bweka kuli Mwenya uwishileonaikila kuno calo ca bene, ubuule nabucilamo ne misango naibipisha. Cintu cayafya sana ukumubwesesha ku busuma kabili nga nati nje mukumweba ifyo ulwendo nomba kuti ayantukilapo napo. Mwenso ati ala ulya wena te wakubika mu mapendwa teti asumine ukubwelela ku mushi iyo kamo nga ni lilya ali akale. Umwanakashi nga aingilwa mu misango wa bucilende ninshi capwa fye, teti kube no wingamupindulula. Ena ni filya fine bucinokole nabumwingilila, teti omfwe na ukulolesha pa mulandu wa kuya ku mushi. Ubushiku bwa kuya bwafika, cilya kalaya mu kuwa, Senkete aima na Mwenso alamushindika balaya ku shitesheni ku kunina icishitima. Bapita mupepi ne cimufolo icikalamba umupita amenshi yonse mu tauni aya fiko. Baimbila ici cimufolo lwa kunse lya tauni. Cilya baleya bamona umukashana umo ku ntanshi aleenda fye bulanda bulanda mupepi ne cimufolo cine, ena tabamwene iyo. Awe baba mupepi no kufika apo ali bamona atoloka ibaka, aituuta na mu fimenshi mu mufolo. Senkete abutuka bwangu bwangu aya apo pene umwanakashi aipoosele, ashapoosa icipe cakwe na o aipoosamo. Asuka ayaikata umwanakashi amwabula amupoosa na kunse ya mufolo. Mwenso ati aloleshe umwanakashi amona ni Mwenya. Senkete ena camwansha ukufuma mu menshi atambalala fye lwa mu mbali nga cula. Mwenso abutukilako aleenda bwino bwino pantu muntu mwatalele. Aya amwimya amusensenta amuleta kunse ya mufolo. Senkete apungamika aiminina aumfwa impepo yamwikata sana. Na o wine amona Mwenya amwishiba. Mwenya na o aishiba Nsekete nomba capesha na mano. Mwenso ati twendeni bonse fye ku mushi muye mucinje ifya kufwala mwabomba muno. Awe balaya kwa Mwenso. Mu nshila, Mwenso alaipusha Mwenya ati nga kanshi cati cibe shani pa kuipoosa mu fimenshi fyabipa ifi? Mwenya ati pa kuipoosa mu fimenshi nacilafwaya ukuikulika. Nintendwa ne calo pantu nimpita mu misango yonse ibi iyo ndecita, e co nacisala ukuipaya. Insoni nashinjikata sana kabili nacinshinina ukuti imfwa fye ilingile pa kupusuka ku misango yonse intu nalecita. Indalama naleshisanga, naleangala fye ukulingana no bufwayo bwandi, lelo iyo, nacimbipila pantu nomba indi fye icibebebe. Nomba ilyo nati kanjipaye kanshi, na imwe muli fye mupepi na ba Senkete mwaisampususha. Mwenso ati efyo caba ni fi fine umuntu afwa pa bushiku buntu Lesa Mukulu ashamuteyanishisha. Ino nshita nakufiita no kufiita, balaenda fye apafiita pa kuya kwa mwenso. Bafika ne fya kufwala bacinga baikala. Mwenso ati kwena ninjishiba Senkete iwe uli ne mpepo sana, ecalenga kanshi tufwile fye tupange kofi wakaba nga nshi pa kuti ube bwino pamo pene na Mwenya. Senkete alacita ifyo fine ndesha. Mwenya ena ati ine ndi fye bwino nangu kofi nshinwine. Mwenso ayangufyanya apanga kofi batendeka ukunwa lubali balelanda ne lyashi limbi. Umo bali balenwa kofi basuka banaka fye. Senkete ena ninshi acili talati abe bwino. Baikala sana no bushiku bwafika pa kati. Bamona Senkete atendeka ukututuma sana, atendeka no kulanda ifintu ifya fye ifishalelolamo. Aleti ici alanda ici, ici alanda, ici alanda, ifyo fine alesabaila fye. Mwenso amwikata ati ala we, we mwina mfumu, wenga kanshi caba shani apa pene? Awe Senkete alelanda fye ifyo atemenwe, insekete shilepumana fye nga mashini, aleka no kulapeema bwino umutima walapelela. Icakusabaila catala camulekako, asuka asosa ati mwe banandi nafwa, akabali kanjikata ububi sana. Icasheleko mwenso aya kwa bwana wakwe, ayacita telefoni ku cipatala ukwita Katenga Malilo. Katenga Malilo aisa mukwangufyanya bapatika Nsekete. Mwenso na Mwenya nabo bene te bakushala iyo. Bayafika ku cipatala, ndokotala atendeka no kupima. Bamupima basanga natuminwa ku mpepo. Tempulika wakwe ali 104.7 degrees kabili no mutima ulepelela fye ku mulandu wa bukali pa kupeema. Ukupeema kwakwe awe kwati katwishi. Bamulalika pa beti, dokotala aeba umulumendo wa kumulasa inshindano ati mulaseni inshindano ya penicillin, mufushe umuti nalimo teti apusuke pantu talepeema bwino iyo, ni pneumonia alwele. Awe cacilamo Nsekete alwalisha nga nshi. Mwenya apalamina kuli beti aikala lwa mitwe ukuti balande na Nsekete. Pa kashita fye akanono Nsekete aba nga uuli bwino. Ashibuka alalolesha Mwenya ati awe ine ni fino fine nomba nafwa, nshapusuke ici cintu nacinjikatisha sana lelo nangu nafwa nshisakamene cikulu nasha napususha iwe. Mwenya nao mu bulanda ati kabili eco nacilamwebela nati palya nacitolokela mu menshi nacilafwaya ukufwa pantu nasanga cino calo canjalukila naba fye cimbi cimbi kanshi na imwe mwaciba mupepi mwasuka mwampususha. Awe imwe uluse lwenu nangu mulefwa na Lesa wine akayamilumbula. Akayamilambula. Ubulanda bwamwikata sana Mwinya ilyo alelanda ifi. Amona fye Nsekete ashibata kanshi e mifwile iyo ine. Amwikata, awe nakalya. Umulumendo aisa amucita bwino bwino pa kuti bamufumyemo. Mwenya te pa kulila. Mwenso na o wine ubulanda bwayamwikata sana. Bwaca ulucelo, Nsenkete bayashiika. Mwenya atendeka ukweba Mwenso ati, Nincimona nomba. Nangu cibe shani ba Mwenso wesu, mpaka fye muntwale ku mushi. Moneni uyu muntu wa bene asuka afwila pali ine. Afwa pa mulandu wa kupususha umweo wandi. Ukumupususha ampususha libili ku mfwa ya mubili iya kufwila mu menshi, na ku mutima wandi uwali icibebebe ampususha libili. Iye mayo Senkete we muntu wandi, ine mpaka fye muntwale ku mushi ee. Thank you so much for watching our video. Please like, share and subscribe.